Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: وصفة العمرة أن يحرم بها من الميقات أو من أدنى الحل من مكي ونحوه لا من الحرم، فإذا طاف وسعى وقصر حل، وتباح كل وقت، وتجزئ عن الفرض. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o neli meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawra ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O maaki ɗo, wa sifatul umrati, sifa umra on. O addino hukmul umrati. O addino ñaawoore umra. Ñaawoore umra nden, ko o jiccinno kanko wonde ko ko waɗɗi. Umra no waɗɗori wano hajju waɗɗori non. Ɗum ɗon lolli e madhab Imam Ahmad. Jumhuur en yaari wonde umra on ko sunna. Jooni non, ko honno umra on waɗirtee? Ɗum woni sifa mum on. Ɗum woni e sifanaade ɗo, umra kañum golle mum ɗen ɗuuɗaa. Fayde golle mum ɗen ɓurɗe ɗuuɗde ɗen ko ka nder juulirde. Ɗum serti e hajju ngu. O wi'i, wa sifatul umrati, sifa umra on, ko ni, an yuhrima biha, ko nde o harminanta umra on, maanaa, an yanwiya addukhula fi nusukil umrati min al miqat. O anniyoo naatugol e dewal umra on ka miiqaatuuji, al mawaqiitul makaaniya, nokkuuji ɗi jantinoɗen ɗon, ɗum ko Dhul Hulayfa, wonande iwrooɓe Sham maa Madina, e Al Juhfa, wonande iwrayɓe hirnaange, e Yalamlam, wonande iwrooɓe Yaman, e Dhatu Irqin, wonande iwrooɓe Iraq, e Assil, ɓe Assaylu, maa Qarnul Manazil, wonande iwrooɓe telen funnaange Makka, ɗum ko telen Najdi haa Riyad, telen ton on. Si tawii ko iwroowo toonin miiqaatuuji ɗin, o faalaa waɗde umra, si o rewii e ɗii ɗoo nokkuuji, maa ɗum o rewii fewndo ɓatto majji, haray no waɗɗii ka o harmina ɗon. Nde wonnoo Nelaaɗo ɓay o lintii ɗi, o maaki, "Hunna lahunna, wa liman ataa alayhinna min gayri ahlihinna, liman araada al-hajja aw al-umra." O wi'i ɗii nokkuuji ɗoo ko fii majji, maanaa hoɗuɓe ɗon e majji tigi, maa iwruɓe ɓaawo majji, ari e majji, ɓe jeyaaka e yimɓe nokkuuji majji on, wonande faalaaɗo waɗde hajju maa umra, haray ko ɗon woni nokkuure ka ɗin ɗon ɗiɗi ɗi anniyantee. Ɗun ɗoo ko wonande wontirɓe ɓaawo ɓen maa wonɓe e miiqaatu on tigi, nokkuure nden ɗon tigi. Aw maa ɗun min adnal hilli, ka ɓuri ɓattaade e ka dattintee ton, min makkiyin, immorde e makkiyankoojo, Wa nahwihi, e ko nandi e makkayankoojo. Jooni non, hoɗuɗo Makka, si o faalaama waɗde umra, ko honno o watta? Honto o harminta? Kanko wonɗo nder hurum Makka on, si o faalaama waɗde umra, ko bee o yalta, o yaha ka hil, ka dagii ton. On anndi ko haram e hil. En jantinoke wonde jaati tuɗɗere Makka nden, tuɗɗere Makka nden, ɗon ko haram. Ko hurum Makka on, ɗon piiji bus dagaaki waɗugol nder ton. Ko tawata no dagoo waɗugol ɓaawo mum. No turniri ni. Jooni non, no Nelaaɗo eɓɓirnoo non, no waawi tawa coɓɓuli goo no naatititaa ɗon. Si a iwi ka suudu Kaaba, hewtugol ɗon woɗɗaa. Masalan, wi'en nokkeeli goo ko kilo 4, kono nokkeeli goo tawa kilo 7, nokkeeli goo kilo 5, nokkeeli goo kilo 6, e misal. Jooni, si nama adnal hil, jooni ɓay oo ɗoo wonɗo nder Makka, ko ɗaɓɓaa tun ko yo hewtoy, yo yawtoy frontière on. Haray ka ɓuri ɓattaade o, au lieu o yahugol ka tawata ko kilo 7 yahetee, hino ɗoo ko kilo 3 tun, haray a lumbi frontière on, a hewtiri gaɗa ton. Ko ɗun o wi'i adnal hil, yo yaaru ka ɓuri ɓattaade ɗon. Wonaa wonde makko obligatoire dey ko bee ka ɓuri ɓattaade ɗon. Ko fii newaare nde, si naa ɗun, si on tigi yahi jooni ka ɓuri woɗɗitaade ton, ko woni tun ko yo lumboy frontière on, o wontira gaɗa ton, o anniyoo non wonde mo faalaa waɗde umra on, tawa himo waɗi conci ihram ɗin. O yaha ton, o fiɓa ɗon anniyee. O fanɗi o yo lumbutu tun seeɗa, wona ɗoo ko hil. So o darike ɗon, o anniyike, on tuma ton o naatita. Ko waɗi golle hajju ɗen e golle umra ɗen, fow no hatonjini e waɗugol seeɗa e majje ka hil, waɗa seeɗa e majje ka hurum. Jooni non, kanko wonɗo Makki, wonɗo nder Makka, si o anniyike umra on nder hurum Makka on, o ari ka suudu Kaaba, o wangike laabi jeɗɗi, o yahi Safa e Marwa laabi jeɗɗi, ɗun ɗon fow ko e nder hurum on. Idan, umra makko on heɓaali geɓal hay fus, maanaa hillu on ɓaawo keerol ngol ton heɓaali hay huunde e geɓal e umra makko. Ko ɗun waɗi inna yo yahu o fuɗɗora ton, parce que on ihramu ɗon ko golle moɗanaaɗe, ko partie ɓurɗo fayda hittude on e golle umra ɗen. Jooni non, o wi'i, wa nahwihi, e ko nandi e makkayankoojo. Woɓɓe na Makka hoɗi. Wonaa ka ɓaawo e miiqaatuuji, tooni miiqaatuuji ɓe hoɗi. Ko hakkunde miiqaatuuji ɗin e Makka. Kono naa ka nder hurum. E misal, jooni ne Jidda. Ɓee ɗoo, wonaa nder hurum Makka ɓe jeyaa, ɓe wi'ata ko makkiyankooɓe. Wonaa ka ɓaawo miiqaatu ɓe woni, hara ɓe reway e miiqaatu on si ɓe feƴƴa Makka. Ko duunal miiqaatu wa qablal haram. Ɓee ɗoo kadi ko honto ɓe harminanta? Ɓen ɗon en janngiino ka hajju wonde ko ka nokku maɓɓe ɗon, ko ɗon si ɓe fokkitii, ta ɓe yahu dey taw. Yo ka ɓe woni ɗon, yo ɓe looto ɗon, ɓe anniyanoo hajju ngun. Awa si ko umra on kadi, ko ɗon ɓe anniyotoo. Ɗun ɗon e wonɓe ɗin ɗon nokkeeli fow, wano wonɓe, honno wiyetee, Hudaybiya, wonɓe noone buy, ara on tigi ko gaanin miiqaatuuji ɗin, kono tawa hewtaa haram on, hara ko ɗon ɓe hoɗi. O wi'i, "Laa minal harami", wonaa ka haram dey. Yani wonɗo Makka, wonaa ka nder haram ɗon o anniyotoo, "Labbayka Allahumma umratan." O yaltay, o yaha. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam imminno neene men Aisha yo yahu adnal hil, o yaada e banndiraawo makko on, o anniyo ton umra on, o arta. Nde wonnoo O heɓi fiilayeeru. Ɓaawo o anniyike qiraan, maa ɗun o anniyike tamattu. O waawaali waɗde umra on. Ko waɗi o waawaali naatude ka suudu Kaaba, o wango, o yaha Safa e Marwa, ado jeetato yahegol Mina. Ƴiiƴan na wonde makko haa yalta yaha Mina. Laaɓɓe ɓen fof naati, waɗi tawaaf, woɓɓe waɗi sa'yu. Jooni non ɓay hajju artoyaama tawi o laaɓi, on tuma to o wangi wangaango hajju, o gayni o heɓi hajju fes. Ka haqiiqa, o heɓi hajju o umra o. Kono kanko o faami wonde o heɓaali umra, pikke o wangaaki wangaango umra. O wi'i, "Ah, ndaari yimɓe fof no hootida e hajju e umra. Min miɗo na hootida e hajju tun." O wi'i wonde haray kanko, yani ɓeya ɓurii mo. Ɓe heɓi hajju o umra o, kanko ko hajju tun o heɓi. Sikke alaa, si a heɓi hajju e umra, baraaji jaɓaaɗi no ɓuri baraaji hajju ngun tun. Nelaaɗo fii tatyiban li khatiriha, fii waltingol mo ɓernde nden. Nelaaɗo maaki, "Gasi, jooni min habboto ma. Yo banndiraawo maa on ƴette ɗo naɓe ka wiyetee Ju'rana, ma ka Masjidil Umra. Yo ɓe naɓe ɗon, ko ɗon woni aduna, ko ɗon ɓuri ɓattaade e lumbutugol frontière haram on. Yaha anniyoɗaa ton, on tumati ara waɗa umra mahe. Ara heɓi an kadi umra." O yahi, o anni ɗon, ko ɗon waɗi nden nokku ndun no anndira jooni ɓe no Masjidu Aisha, radiyallahu anha, Masjidu Aisha, ma Masjidul Umra. Haa jooni, yani, wonɓe Makka ɓen, faalaaɓe waɗde umra ɓen, ko ɗon ɓe yahata ɓe anniyo. O anni, o ari, o waɗi umra makko on, ɓe hokki. O wi'i, "Fa idaa taafa," si o wangike, wa sa'a, o yahi Safa e Marwa, wa qassara, o raɓɓinɗinni sukundu makko ndu maa o fembike, halla, haray o dattini, haray gasi. Haray ko harminnoo fii umra kon dagike, ko ɗun ɗoo. Ko yo on tigi anniyo, si ko iwoowo yaasi, o anniyo fewndo miiqaatuuji ɗin. Si ko wonɗo gaani miiqaatuuji ɗin, o anniyo ka place makko. Si ko wonɗo ka haram, o yalta, o yaha ka hillo, o anniyo. O ari ka suudu Kaaba, tawi mo waɗi waanaare nden e wudere nden, si ko gorko. O taaroo suudu Kaaba ndun laabi jeɗɗi. O immo, o yaha Safa. O ƴawa Safa, o fewta suudu Kaaba ndun, o jannga oya du'a mo wi'unoɗen. O immo ɗon, o yaha Marwa. O jannga kadi on du'a ɗon. O arta Safa, o yaha Marwa. Safa, Marwa, laabi jeɗɗi. O fuɗɗora Safa, o gaynitoya Marwa. Jooni ɗoo, o imma, o fembo. Ko ɗun ɓuri moƴƴude. Nelaaɗo du'anino fembiiɓe ɓen laabi tati, so o wattori ɗon kadi mekiiɓe ɓen. Kono no sella ka o meko. Mekagol ngol ko bee o meka sukundu ndun fow no wi'unoɗen non. So o waɗii ɗun ɗoo, lanni yo ittu wudere waanaare, o ɓornoo conci makko ɗin, ko harminnoo fii umra kon fow daganike mo. Wa tubaahu, ay wa tubaahul umratu kulla waqtin. Umra on no dagii waɗugol ɗun fewndo woo fewndo. Ko hajju mari lebbi, al hajju ashhurun ma'lumatun. Hajju ngun kañun lebbi mun ɗin no anndaa. Kono fewndo ɗoo, sellataa goɗɗo en mi yahu fewndo ɗoo, mi waɗoya hajju ngun, ɓay covid on iwi. Ko bee tuma waqtu mun on hewti. Kono umra fewndo woo nde faalɗaa yaha e waɗa umra on. O wi'i, "Wa tujzi'u anil fardi." Ko umra on no yona farilla on. Maana, no gasa ko o faandii ɗoo, ko wonde mo heɓaali feere hajjugol, kono o heɓii feere waɗugol umra, yo yahu waɗoya umra on. So waɗi umra on, haray fayda o nanngitirtaake fii hajju ngun hannde kadi, ko waɗi o waɗi e geɓal goo e nder hajju ngun. Nde wonnoo hajju ngun golle mun, no jeyaa e golleeji mun ɗin taaragol suudu Kaaba e yahugol Safa e Marwa. Ɗun ɗon haray ka umra waɗi. Kono non, ɗon no foti e wattande yila. Ko si tawii hara, masalan, wi'ee on tigi o heɓii moyen fii hajju on e umra on fow. O immo, innen jooni wano e sabboto suumayee, o yaha o waɗoya umra, o arta. moyen on ɗoyto tawa hannde kadi o alaa possibilité waɗoygol hajju. Lebbi hajju hewta, tawa himo jogii nganto. Imma o perdi, maa o nawni, maa honno nganto ɗoo heɓike o waawataa yaade, maa o maayi. Haray, inchallah, umra makko on ɗon no waawi yonoyde hajju ngun. Waɗi en janngi hanki hadiis mo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam maaki, wonde ñande darngal, أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة من أعماله الصلاة. Ko neɗɗo attete hasbeede e nder golleeji makko ɗin fof ñande darngal ko julde nden. O wi'i, "فإن كانت تامة كتبت له تامة." Si tawii nde timmi, o yoɓee njoddi julde timmunde. "وإن انتقص منها شيئا." Si tawii non mo ɗuytuno e julde nden, juldeele farilla nden, mo ɗuytuno hen, قال الله عز وجل: "انظروا لتطوع عبدي، فإن كان تطوع كملوا له فرضه من تطوعه." وكما قال صلى الله عليه وسلم. Ɗum ati si tawii farillaaji ɗin no woodunoo julɗe ɗe ɗuytiiɗe, ɗe timmaano, ɗe jaɓaaka fes, ɗe moƴƴaano. Alla inna, ndaaree oo jiyaaɗo an si mo marnoo naafe. Si himo mari naafe, mo naafunoo, haray on ƴettay ka naafe makko ɗon timminano mo farilla on. So o wi, nder maaki non, "ثم هكذا بقية الأعمال." Refti golleeji luttuɗi kadi wano non. Ɓay wi golleeji luttuɗi wano non, maanaa mo hajju ngun kadi si tawii no ɗuytinoo, ƴettete ka naafilooji. Naafilooji no jeyaa e naafilooji hajju ngun waggol umra. Si tawii ko e min haadal baabi, haray no ɗun ɗon no waawi ƴetteede, no waawi konngol makko ngol, haray muwaafiq lid dalil. Kono non, si nani wi'ugol tun jooni min, min mi alaa waɗde hajji, mi yonnira e umra on, tun mi waɗi umra lan ni, c'est fini. Oye. Ay, hajji ngun kan farilla mun on, ɗun ɗon ko mujma'un alayhi. Naam, o wi'i, "Wa arkaanul hajji," o gayni ɗo sifa umra on ko ni pet. Ɗun waɗi umra no waawi waɗeede e nder leere ɗiɗi. Alaa gayni fes. Si yimɓe ɗuuɗaa, ari taaragol suudu Kaaba ndun, si tawi yimɓe ɗuuɗaa, wi'ugol nder 30 minutes, haray a gayni. Yahugol Safa e Marwa, si yimɓe ɗuuɗaa, 1 heure de temps, haray a gayni. 1 heure 30 minutes. Innen ko neeɓuɗo fii 2 heures de temps. Wonde si ɓiɗɗo on ɗuuɗi non, o waawi yaade à 5 heures de temps, 6 heures de temps. Si wangagol suudu Kaaba ndun, tun si tawi yimɓe no ɗuuɗi. Wona e suumayee, ɓorde 20 suumayee. Taaragol suudu Kaaba ndun tun waawi ƴettande ma ɓuri leere. Yahugol Safa e Marwa no waawi ƴettande ma leere ɗiɗi, leere tati. Wa ala kullin, ko ɗun ɗoo wi'etee sifa umra on, ko nii gerdetee, haray lanni. Wa arkaanul hajji, tugaale hajju ɗen. Ɗun ɗoo woni mustala heewaaɗo gollitireede, arkaan, ruknu, tugaale. Woɓɓe inna faraa'id, farillaaji. E wi ka jumhur ko gootum, fardu e rukun fayda ko gootum. Tugaale hajju ɗen ko ɗee ɗoo. Al ihram, harmingol ngol, ɗun ɗon no fottana. Nde wonnoo sallallahu maaki, "Innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa." Wal wuquufu, e daragol ngol, ɗun ko daragol ka Arafa, en jantinoke fii muuɗun. Ɗoo kadi no fottana, la maaki al hajju Arafa. Wa tawaafu ziyaarati, e wangaango juurorgo ngon, maa wi'e tawaaful ifaada, maa wi'e tawaaful hajji, wangaango hajju ngun, ɗoo kadi no fottana. Wa sa'yu, e yahugol hakkunde Safa e Marwa, ɗoo jumhuur en almaami ɓen tato, Imam Malik, e Shafi'i, e Ahmad, ɓe wi'i ɗun ɗoo ko ruknu. Nde wonnoo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Is'aw ya ibadallah, fa inna Allaha kataba alaykumu sa'ya." Ɗan maaki, "Yahee, ko onon yo jiyaaɓe Allah, yahee hakkunde Safa e Marwa, Allah farli e hoore mon yahugol." Heddi Abu Hanifa, kanko watti ɗun ka waajibaat, o wattaali ɗun ka arkaan. Ko selli kon, as-sa'yu bayna Safa wal Marwa lil hajji, ɗun ɗon ko farilla. Si tawii ko waɗɗo qiraan, maa waɗɗo ifraad, ko nde wootere o yahata Safa e Marwa on. Si ko qiraan, on tigi wangoto laabi ɗiɗi, wangaango hewtirgo ngon, maa wangaango umra ngon, e wangaango hajju ngun. Kono Safa e Marwa on gootun gaynay, en jantinoke ɗun ɗun kadi. وواجباته, waɗɗiiɗi hajju ɗin, ɗii ɗoo woni: الإحرام من الميقات, harmingol ka miiqaatu, المعتبر له, taskanaaɗo yimɓe ɓen ɗon, maa hajjiyankoojo on. Jooni, harmingol ngol ko ñaawoore feere. Ngol harmingol ɗon yo taw hara on tigi no ka miiqaat, ɗon kadi ko huunde feere goo. Si on tigi harmini hara naa ka miiqaat woni, imma ado hewtugol miiqaat on. Jooni on tigi fokkita ƴawa ɗoo, avion on immo ɗoo tun, o ina, "لبيك اللهم حجا." O waɗi ihram. Ɗum ɗoo woni o fiɓa ɗon anniye wonde o fuɗɗike hajju ngun kisan. Rukunu on heɓike. Jooni heddii waajibu on, maa sunna on. Sunna on o woopii mo, ko waɗi o yahaali haa o hewti ka miiqaat. Wonugol hara o yahay haa o hewta ka miiqaat, ka miiqaat on o daroo ɗon o inna, "لبيك اللهم حجا." Ɗum ɗon ko waajibu. Si tawii o feƴƴitoyi, innen o yahi ko Madiina o cipporoyi, cippi Madiina, e fokkitino yahugol Makka, o rewi Dhul Hulayfa, o anniyaaki ɗon, o harminaali ɗon, o feƴƴi, o yahoyi haa o feƴƴoyi ka barrage on woni ɗon. Ɗon ka yaltoygol Madiina, o yalti Madiina, o acciri Dhul Hulayfa, miiqaat on o acciri mo ɓaawo. O inni, "لبيك اللهم حجا." Ya akhi, a waɗi rukunu on, kono a acci waajibu on, ko ɓaawo to waɗaynoɗaa. Hii, kono jooni ko honɗun wi'etee? Inne si possibilité no woodi, yiltito. Yiltito. Yiltito, harminoyaa ka place. Yo tourne, o tourne, o arta haa o hewta ɗon. O ina, "لبيك اللهم حجا." Jooni non, ko honɗun jokki mo jooni? O yahi haa o to, o wi'oyi, "لبيك اللهم حجا." O yiltitike, o arti ga, o wi'i, "لبيك اللهم حجا." Goɗɗum no woodi ko jokki mo? Jumhuure wi'i fuu jokkaa mo. Ɗun to woni malghi, ɗun to woni meere. Mu'tabar on ko ko waɗaa kon no sunna on wi'iri non. Imam Malik, o wi'i hay ɗon no fawi mo hirsugol dammol, puisque o yahi haa to o wi'i, "لبيك اللهم," o arti ga o wi'i, "لبيك اللهم." Ya Imam Malik, رحمك الله. Ɓay o arti, ta en defu mo tournugol o arta, o waɗa ko haani waɗde kon, innen kadi fayi yo hirsu dammol. Ko selli kon haray fawaaki mo e huunde. Kono si o continue ton tun, o wi'i ton, "لبيك اللهم," o yahi, o artaali. Oo ɗoo kan hatman no waɗɗii mo fidiya. Ko ɓuri fanɗude kon ko hirsugol dammol, maa nagge maa ngelooba. Ɗun ɗon ko e waajiba. والوقوف بعرفة إلى الغروب. Daragol Arafa haa naange muta. Daragol Arafa seeɗa. Hay si ko 5, 10 minutes. Ɗun ɗon ko ruknu. Bee ɗun, si wonii on tigi hajjoyi, Arafa o yaaraali ton few, o maraa hajju fes. O yahi Arafa, o naati tun, o yalti. O yahi imma e haajuuji makko, maa o wi'i moodi mi ton no ɓeƴƴi, mi yahi ka hôtel. O heɓi hajju, kono ko hajju ɗuytiingu. Fii yo ɗun ɗon timmutu, yo hirsu dammol maa ngelooba. O jonna miskinɓe ɓe ɲaama. Yo acci waajibu. Waajibu on ko yo wonu haa naange muta non so yalta. Woni ɗiɗi. والمبيت لغير أهل السقاية والرعاية بمنى. E waalugol ka Mina ɲande 11, jemma 11, jemma 12, mo faalaama nennude timmina fes e jemma 13 on. Ɗii ɗoo jemmaaji waalugol ɗi Mina, ɗun ɗoo ko e waajibaati ɗin jeyaa. Mo waalaali ton e ɗin jemmaaji ɗon, haray ko e hirsu dammol. O ittintini non ɗoo jamaa goo. O wi'i, لغير أهل السقاية, si wonaa yimɓe halfinaaɓe yarnugol hajjiyankooɓe ɓen, yimɓe kiɓɓe fii ndiyan ɗan, kurkantooɓe hajjiyankooɓe ɓen. Ɗun yaani no woodi ɓe sectionji goo ko service, woɓɓe goo ko kipi, ko ƴettugol ndiyan Zamzam ɗan naɓa ka werdeeji hajjiyankooɓe ɓen, senndita. Woɓɓe goo ko kipi, Ɓe jogii ambulance je ko jindugol, si ɓe yi'i hajjiyankoojo no nawni, maa ka hajjiyankoojo nawni o, ko noddeteeɓe, ɓe ƴetta ambulance on, ɓe doga, ɓe ƴetta mo, ɓe naɓa ka laptaane. Maa ɓe ñawnda mo ɗon, si tawii no gasa ɗon. Woɓɓe ko kipi, ko gardugol, wi'en gardugol ka haram, ka dambuɗe naatooɓe e yaltooɓe, sifa no service ji bus no woodi nder ton. Kippe ɗin service ji ɗon, ɓay nde wonnoo non law non hari ko ɓurno maapinde yimɓe fayde ko fii ko ndiyan, ndiyan welaa heɓude Makka, ko woɓɓe goo hari suudu goo e cuuɗi Makka, ɓen ɗon ko ɓe teddiniranoo kamɓe, ko kala ko wi'etee yarnugol hajjiyankoojo, servugol ndiyan, ko kamɓe halfinaa. Ɗun ɗon, ko mo ɓe inni ar wallitoɗaa men woo, kono goɗɗo suusaa memude. Anndi woɓɓe ko sadana, woɓɓe ko aynunoo, ko suudu Kaaba ndun, holtingol suudu Kaaba ndun, saɲɲugol ko suudu Kaaba ndun taarintee ɗon kon, ɗin conci ɗon, e lootugol ɗun e ɗuma, ɓen ahlu sadana, ɓen ɗon suudu goo ko ɗun ɗon halfinanoo. Suudu goo ko kaɲun jogii saabiwol suudu Kaaba ndun, saabiwal ngal. Si tawi sottaama, si haaju yanii, lamɓe arii maa ɗuma sottaama, kamɓe adda saabiwal ngal jonna lamɓe, ɓe sotta, si tawi yaltaama, ɓe soka, ɓe jogoo, kamɓe kadi ngal teddungal ɗon, kamɓe hari no senndita teddule, teddule. Ayi, ko wiyetee ɗoo, "Hey, ɗe teddule, teddule, men himane men ɗon." Ɗun neeɓi ko fuɗɗi koy. Lislaam ari tawi ɗun kadi acci ɗon. Ɓee ɗoo ahlu siqaaya war ri'aaya, e kipuɓe aynugol ngol, imma ko ri'aaya sihhiya, maa kala en kipu wonɓe aynude fi hajjiyankooɓe ɓen, ayna dambuɗe maɓɓe ɗen, ɓe woɓɓe goo ko gardien ɓe ka cuuɗi hajjiyankooɓe, haray hiɓe ɗon. Jooni ɓee ɗoo, si tawii ɓe faalaama hajjude kamɓe kadi, ɓe waɗora service on, kono hara ɓe hajjude. Jooni ɓe anni hajju, kono si ɓe waaloyi Mina, hajjiyankooɓe wonɓe arde fii wangagol suudu Kaaba, maa artanooɓe piihoy ka suudu ka weeri ɗon, ɓe ara ɓe tawa no sokii, maa ɓe ara alaa ko serva ɓe ga Makka. Ɓe no newnanaa yo ar kañum ɓe waala Makka, ɓe waɗa ton service maɓɓe on. Nde ñallal ngal, ka ɓe heɓi corfu mo, ɓe furtoo, ɓe yaha, ɓe bugoyo jamaraaji ɗin, ɓe doga kadi ɓe arta, ɓe jokka golle maɓɓe ɗen. Ɓee ɗoo no newnanaa. Kono ko wonaa ɗun, an hajjiyankoojo, hay huunde wonanaama Makka. Ko yaaɗaa ko hajju. Saloɗaa waaloyde Mina. Fii wi'ugol tun an a wowtaa tampere, hiɗa jogii on hôtel mo 5 étoiles. No a aray ga fowtoɗaa, ga ɓiƴo alaa ka hurgooji, ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Si a waaloyaali ton, haray a hirsay dammuwa. Ko non kadi waalugol ngol, wa Muzdalifata, e waalugol Muzdalifa, yani, wal mabitu bi Muzdalifata, ila ba'da nisfi layli, haa ɓaawo feccere jemma on. Feccere aranere nden gasa fes, naata ka feccere ɗimmere. Non si no hawji feƴƴa, ɗun ɗon kadi ko e waɗɗiiɗi hajju ɗin jeyaa. Mo ari e tempete pas rewa Muzdalifa, no anndi ko Muzdalifa nii. Wonaa e yimɓe siqaaya, naa e ri'aaya o jeyaa. O jogaaki nganto hay fus puttere. Wonaa wiide no ɓiƴi alaa ka oto on daro, maa poliisi feƴƴini oto on, fiw, fiw, hey, hey, yalla, yalla, ro, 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 ro. Ko ngaameela tun wi'a, no, Muzdalifa ɗoo, hay ko weƴƴitee alaa, hurgooji no ɓitti, ko ñaametee alaa, menen men feƴƴi. On tigi o hirsay dammu. Normalement, on tigi doit wonde ɗon haa kanko ɓuri fanɗude kon, jemma on fecco e hakkunde, non so fokkita. Ɗun ɗoo ko iza kana ikhtiyaran. Ko si tawi kanko suɓani hoore makko. Amma iza kana ittiraran, fala shay alayhi. Yo taw tun o rewi ɗon, imma o rewi, o cippike, o darike tun, o ƴawi kadi ka oto feƴƴi, ma oto rewi ɗon feƴƴi. Tawi moyen heɓaaki few wonde tentini sakkitooɓe arde men. Jooni, ka sakkitooɓe ɓe organisi fayda, ko mo faalaaka tun waalugol ɗon ronkata waalude. Kono hari law, ɓorde min ko mi anndi kon 87 haa telen 2000 e seeɗa. Si sakkitotooɓe arde ɓen, ma arooɓe ka hakkunde, ɓe jaɓataa kaarwal ngal daroo few. Police no aliñi nii laawi ɗin haa ka Muzdalifa fuɗɗi haa ka hattoy. Ɗo ara, ro, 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 ro. Kamɓe no poliisijo wi'ata ton safeerjo yo waɗu, o tekitoo. Ko ka hondu ɗun wani, ko ɗon o jokkirta. Ko waɗi, alaa ka kaarji ɗen daro. Si tawii attiiɓe arde ɓen darike, fow blokay. Hay Arafa woɓɓe tawata heɓataa hay fokkitoygol Arafa. Parce que faa joggodiri haa hewtoy. Yani kaarje ko ɓuri kaarje 30000 no memminaade nde wootere. Donc ɓe taway ko won tawa ko sunna maa ɗum, ɓen na yandi, acceta sunna on bonna min farilla. Ɓen na yalla. Woɓɓe kadi faamataa few. Poliisi ɓe anndaa hay huunde sinaa, yani ko mémorisaaɓe. Ko ɓe wi'a, "Hee, hoore ɓe inni, ta goɗɗo daro ɗo nani, lanni, sa ari ɗon a wi'a daroto." Gasataa. Ɓe feƴƴina yimɓe. Si tawii ko ɗum non ari ɓe inni feƴƴe, feƴƴe, yalla, yalla, ro. Wi'a on kala ka hewtoɗaa ɓe na feƴƴe, kala ka hewtoɗaa feƴƴe, haa yaltoyon Mina few, on Muzdalifa few. Tawa on ti Mina. Si ko ɗum ɗoo feere alaa. Si ko ɗum ɗoo feere alaa. Kono jooni kan ko pellet ngal daroto, faalaaɗo cippaade on cippoo. Ɗum ɗon obligatoire no organisa leyɗe ɗen, ɓe sennditi ɗe leyɗe ɗoo, ɓen ɗon ko o tarawto jokkata, hino ka ɓe darotoo ɗoo, ko ɗoo woni place maɓɓe on, no waɗanaa numéro, ngal darataako ɗoo, ngal hewtide on numéro ɗon. Enen, numéro 7. Annda Guinée, yaaɗo hajju Guinée, jo, sa wi numéro 7, mo anndi. On ɗon numéro 7. Ko ɓen ɗon Burhan Mutawifuna, ko ɓen ɗon ko numéro 7 kamɓe jogii. No woodi 31, no woodi ɗum ɗon. Bon, o ara o cippina, so eddi ko sonti no faala o cippo, sina, no menen, ɓe feƴƴa. Ɗoo si on tigi o tewike pas, o ronki waalde Muzdalifa, haa jemma on fecco e hakkunde, haray ko yo hirsu dammol, sinaa ɗum haray hajju makko ngun no ɗoyti. Woni nayi. War ramyu, bugagol kaaƴe ɗen. Bugagol ɲande 10, jamaraaru wooturu ndun, jamratul aqaba. E bugagol ɲande 11, jamaraaji ɗin tati. As-sughra wal wusta wal kubra. E bugagol ɲande 12, ɗin ɗi tati non kadi. Ɗii ɗoo, ɗum ɗoo mo acci bugagol ɗoo, hay si ko ɲallal gootal, o yoɓitoyaali yeeso, haray no waɗɗii mo hirsugol dammol. Wal hilaaqu, e fembagol ngol, maa mekagol ngol, ɗum ɗoo kadi ko e waɗɗiiɗi hajju ɗin, mo fembaaki fes, salike fembagol, salike mekagol, ɓornike conci makko ɗin, jokkiri non haa o arti, oo ɗoo o acci ko waɗɗii e waɗɗiiɗi hajju ɗin, haray no waɗɗii mo hirsugol dammol. Wal wadaa'u, o wi'e wangango waynorgo ngol kanko. Ɗoo kadi ko mufradat Hanabila. Hanbaliyankooɓe ɓen tun wi'i ɗum ɗoo wonde tawaful wadaa ko e waajibaat jeyaa. Luttuɓe wi'i ko e sunan. Kamɓe ɓe wi'i ɓay ko e waajibaat, so on tigi wangaaki wangango waynorgo ngol, tawa naa nganto, haray no waɗɗii mo hirsugol dammol, kono ko selli kon, tawaaful wadaa ko e sunanuuji ɗin jeyaa, mo wangaaki wangango waynorgol huunde fawaaki mo, ko woni tun haray ɗin baraaji ɗon o heɓaali ɗi. O wi'i, "Wal baaqi sunanun." Ko lutti kon ko sunnaaji. En jantinoke bus luttuɗi. Wano si on fuɗɗorgol ka Hajarul Aswad, wangagol ngol, e lunno hayre nden, si no newo, si naa ɗum meema nde, si wonaa ɗum, si no jogii tuggordu maa goɗɗum goo memina ɗum ɗon, si wonaa ɗum, towna junngo o inna, "Allahu Akbar." Ɗum ɗon ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Ramal, gunndugol e shartuuji ɗin tati, arano yaadu, feƴƴi yaadu hewtaali dogudu, ɗum ɗon ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Yarugol ndiyan Zamzam ɗan, e juulugol rak'atay at-tawaaf, ɗum ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Ƴawoygol ka Safa, fello Safa, fewndo ko wonno fello, daro ɗon fewta suudu Kaaba ndun, jannga oya du'a, ɗum ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Waɗgol ɗum ka Marwa, ko e sunnaaji ɗin jeyaa. Gunndugol ngol hakkunde Alamayn, ka gunndetee ɗon, ɗum ko no ɗuuɗi, no ɗuuɗi, sunnaaji ɗin no ɗuuɗi, ɗin ɗon fof so on tigi accii, haray ƴiiƴan waɗɗaaki ɗum. Wa arkaanu umrati, tugaale umra ɗen ko tati. Ihraamu, ko harminangol ngol, wa tawaafun, e wangagol ngol, wa sa'yun, e yaagol hakkunde Safa e Marwa. Ko ɗii ɗoo woni umra gasataa e ɓaawo mum. Si innama ruknu, ko tawata ko, yani ko élément mo gasataa ko e ɓaawo mum. No wayi wano organji ɗin, neɗɗo, organji ɗi tawata ngurndan, organe vitalji ɗin, ko ngurndan ngan saakori wano pooƴe ɗen, wano heyre nden, wano ɓernde nden, no joppe ɗen, no ɗaamol ngol, sifan ɗin. Ɗun ɗoo si innama ruknu ko non wayi. Neɗɗo e ɓaawo ɓooƴe marsata, ko non kadi umra, tawi harminaango waɗaali, haray na umra. On tigi harmini, o yaha, o waɗaali, o angaaki suudu, taaraaki suudu Kaaba laabi jeɗɗi, o waɗaali umra. O harmini, o taarike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, ko nangi law makko yahi, o itti ko on mani, o yaali Safa e Marwa, ko sama kala o jokki. Ɗi ɗoo woni tugaale umra ɗen. Wa waajibaatuha, waɗɗiiɗi umra ɗin, alhilaagu ko fembagol. Ɗoo kadi si on tigi fembaaki, ko yo hirsu dambol. Wal ihram min miqaatiha, e harminangol umra on ka nokku mum, no wi'irɗen non naane. So o harminiri gaani nga, ɗon kadi haray umra on heɓike, kono non o hirsay dambol. Faman taraka al ihrama, mo acci harminangol, woni ko hajju maa ko umra, lam yanaqid nusukuhu, haray dewal makko ngal ɗon fiɓaaki wuri. Se ko anniya on woni fuɗɗugol ngol. Si tawi o anniyaaki, haray ko sama kala o jokki. Wa man taraka ruknan ghayrahu, mo acci tugalal goo, hara wonaa harmingol ngol. Aw niyyatahu, maa o acci anniyanagol ngal tugalal ɗon, lam yatimma nusukuhu illa bihi, haray dewal makko ngal timmataa sinaa ɗun ɗon waɗee. Ihram. On tigi hajju, on nangi law makko tun o yahi. O anniyaaki few. Masalan, ko goɗɗo tun forsi mo inni bee yaha hajju. Min mi faalaaka yaade hajju de. Wallahi, jogoo mo ɗo. En gerday ko, min waɗay ko e ɓay feere alaa. Kono non min ɗo na, min ɗo mi faala, na hajju mi faala. Ɓe fof ɓe yaade. Ka yaate ton fof. Kono kanko o anniyaaki no fes. Ko ɓay tun feere alaa. Ɗum woni gollugol hara na anniyi. Kono kadi si ko umra, ɗum ɗo mo waɗi ɗum haray dewal ngal fiɓaaki ko e sakko. Amma tugaale luttuɗe ɗen, si a ari waggol tugalal ngal, ko bee anniyanoɗaa ngal. Ko tawaaful ifaada, ko bee anniyoɗaa. Yaagol Safa e Marwa, ko bee anniyoɗaa. Wuquufu Arafa, ko bee anniyoɗaa. Kono jooni on anniye ɗon ko honno ko waɗa? Allahumma inni anwi al-wuqufa bi Arafa fi niyyati taqarrubi ilayka. Allahumma ahsin hadha al-wuqufa, Allahumma kaza wa kaza. Kono ko oye. Maanaa mum, ko yaa anndu miɗo yahude a Arafa ni, annda a hewti ko Arafa. Jooɗoɗaa ɗon fii ya anndi wonde mo hajjiyankoojo si araali Arafa ɗo, haray o maraa hajju. Kono on tigi, masalan, wonita ka Arafa hara o anniyaaki. Innen jooni neɗɗo faɗɗaaɗo, imo e koma, ɓorde ñande 8, donki, ɓe waɗa mo e ambulance, ɓe naɓa mo Arafa. Ñallal ngal fof imo ton, ɓe artira mo, fof imo e koma, mo anndaa. Oɗo anniyanaaki, o yahi, o waɗi tugalal ngal yo, ma o waɗinaama ngal o, kono o anniyaaki. Ma innen on tigi majju, e nder hajju ngun, o ari tun, o Arafa ɗon, o jooɗi, o fowti, o nani aada mi fowto ɗon, nani ɗo lekkoy no ɗo, ɗo no foti ha. O anndaa ko non e Arafa. O waɗa ɗon haa nde Alla neeni, o immano hoore makko o yaha. Kanko mo e Arafa ko yeeso, e hewtaali taw. Ko ɗum ɗo woni gollugol hara na anniye. Ko imma hara on tigi doola, ma hara waɗor on tigi, ma o anndaa ɗo ko ɗum wona e waɗeede. Ɗum ɗo, anniyanagol tugalal ngal, haray timmataa sinaa on anniye. Jooni, si woni on tigi woni ka Arafa jooni, masalan, haa ɓatti naange muti, kono o anndaano ko ɗon e Arafa. O yaha non, o hewto yimɓe, ene hewti Arafa. E, an ko honto wonuɗaa? E hari laange lekkoy no ɓaawo to takko ɗum, ko ɗon wonno Arafa? Yee, min mi anndaa. Jooni, hajju ngun timmataa kono yo yiltito, o doga. Laa yatimmu illa bihi. Yo dogu o arta, o wona ɗon seeɗa. Non o hoota. Jooni haray ɗon o arti e hoore annuye. Ɗum ɗon beru ko wonno ko fanɗi woo, ɗum ɗon no waawi gaynande mo. Ko ɗum o wi'i, "Lam yatimma nusukuhu illa bihi." Wa man taraka waajiban, mo acci ko waɗɗii, fa alayhi damun, no waɗɗii mo e hirsugol ƴiiƴan. No wi'uɗen non, ko ɓuri fanɗude kon ko dammol, ara non nagge, ara ngelooba. Sellataa wi'ugol ƴiiƴan ɗoo tun, on tigi yana, e gertogal, hirsa gertogal, maa dookuwal, maa jawlal, maa gerto petewal. Aw sunnata, maa on tigi acca sunna, ɗon fala shay'a alayhi, huunde fawaaki mo no wi'ude non ɗii sunnaaji ɗaa, si ko ɗin non on tigi acci, haray huunde fawaaki on tigi. Babul fawati wal ihsar, ƴetten o fagara ɗoo tun fowtoɗen. Ngal dambugal ɗoo, ko hajju laawagol aaden, maa o ɓiƴegol, o dumbee, o heedee hakkunde makko e waɗugol hajju ngun. Fawaatu on, imma hajju ngun o eɓɓi, kono nganto hun yanoya, o ronka wawde timminde. Ihsar, ko goɗɗum sakkoo mo inna sa feƴƴii ɗon, naa ko sikkuɗaa kon. Ko no o gerata e hoore ɗo annike, o naati e hajju ngun, maa o naati e umra on. O wi'i, "Man fatahu l-wuqufu, fatahu l-hajju." Mo faatorii ɗum, mo laawike ɗum daroyagol ka Arafa, haray hajju ngun laawike mo. Innen on tigi, o anniyanii ka hajju, o yahi, o waali Mina ɲande jeetati. Ɲande jeenay o fokkita tun, police nanga mo. Ƴetta mo, ɓe naɓa mo ka kaso. Ɓe accitoya mo ɲande 11. Anndi ka, ko wiyetee wuguf bi Arafa kan ɗum ɗon laawike mo ka, ko honno o watta? O wi'i haray hajju ngun laawike mo, wa tahallala bi umratin. Haray ko yo sortor e ɗum ɗon, o dattinora waɗugol umra. Wa yaqdi, o yoɓoya hajju ngun hitaande arande nden. To haray jooni, si hari o waɗiino, o anniinoke ko qiraanu o waɗi, o waɗiino tawaaful qudumi, o yahi Safa e Marwa, haray jooni ko yo fiɓu jooni, awa on umra ɗon tun gayni o fembo lanni. Si tawii o anniino ko hajju tun o naatirno, o waɗi tawaaful qudumi, kono o waɗaano sa'yu. Jooni non o yahi, o saggoyi to, o heɓi empêchement, o waawaali daroyaade ka Arafa. Ɓe accitii mo yo artu ka suudu Kaaba, o taaroo suudu Kaaba no laabi jeɗɗi. O anni ɗum ko fii umra on, o yaha Safa e Marwa, o fembo lanni. Ɓay jooni umra e hajju mo naati e mum, hara yaltugol ngol welataa fii hannde kadi. Jooni non o yaltira ko ɓuri fanɗude kon umra on, ɓay ɗum ɗon e wii fewndo woo fewndo no waawi waɗaade, o yaltira ɗum ɗon. Kono haray hajju ngun, ngu o fuɗɗi o ronku timminde ngun, ngun ɗon no ka daande makko ɗoo. Kala woo nde o heɓoyi feere e duuɓi arayɗi ɗin, kala woo nde o heɓi feere, haray ko yo artu o yoɓa ngun hajju ngu o fuɗɗino o ronki timminde. On o yahdi, o nelda, in lam yakun ishtaratahu. Si tawi o waɗaano shart, wonde si goɗɗum sakkoyike mo, haɗi mo timmingol hajju ngun, ka ɗum haɗi mo woo, awa haray ko ɗon o firtata. Si o wanno ɗum ɗon, on shart ɗon, o sakkoyaama, police nanngii mo, o waawaali daroyaade Arafa. Haray ko no wi'irɗen ni, yatahallalu bi umratin. Yo artu ka suudu Kaaba, o wango laabi jeɗɗi, o yaha Safa laabi jeɗɗi, o fembo lanni, fuu jokkaama. Ɓay o wanno condition. Si o waɗaano condition, o waɗay ɗum ɗo haa o gayna, kono haray ko ɓe o hirsa kadi dammol, maa nagge, maa ngelooba. Wa man saddahu aduwwun anil bayti, mo gaño sakkii ɗum, sadda, baari ɗum, sakkii ɗum, anil bayti, ga hewtugol ka suudu Alla hormanteendu, kono no wattaande kadi, anndi ɗon waawataa waɗde, la yatahallal bi umratin, o waawataa waɗde sortorde umra, ɓay umra o waawataa waɗaade hara on hewtaali ka suudu Alla hormanteendu. Jooni non o fokkiti, o ari haa e laawol, o tawi bandi no dari. Yonto fof, yonto yahata. Yo addi njooɓa ma on ɗo. Fip, o jaɓa njooɓa. Yilto. Na ɗum mi waɗete huunde kaari. Kono fof ko intégrisme. Ima. Tawi alaa ka feƴƴa. Négociation on tawi marsata. Yon tigi yilto. Kono ko honɗum o watta men jooni? Honno o sortondirta e ko ko anndi jooni? O anndi ko labbayka Allahumma umratan, aw labbayka Allahumma hajjan. Yo waɗu hadiya. Yo hirsu ɗum dammbol maa ngelooba. Ara ɓe ɓortondiri. Ɓe nganndi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam heɓuno ɗum ka Hudaybiya. Ɓay ɓe anniyanike umra, ɓe ari haa ka Hudaybiya, ɓe fowtike ɗon, heeferɓe ɓen ari tawi ɓe ɗon, inni si on feƴƴii ɗoo mayde nden. Si on hewtii Makka, men gaynitay on few. Nelaaɗo immini Usmaan yo yahu waɗa négociation ji ɗin. O neeɓoyi haa woɓɓe goo inni, "Hee," ɓe nayi ɓe sayindini Usmaan nani. Ko ɗon addi Bay'atu Ridwaan. Alaa kulli, en anndi ɓe négociation ji waɗi hakkunde Nelaaɗo e heeferɓe ɓen Makka. E ɓe yaltoyi, haldi fotti wonde Nelaaɗo naa yo hewtoy suudu Kaaba, ko yo hootu Madiina. Ko arata, woni hitaande, yo artu. Ɓe newnanay mo o wona balɗe tati. Naa no yo addor aalahun hay fus. Ɗon goo. Ɗiɗi on, kala iwɗo ka kamɓe heeferɓe ɓen yahi dogi tawtoyi Nelaaɗo, ko Nelaaɗo artir mo haa o hewta. Sina hara ko sonnaaɓe ɓen. Tati on, e kala julɗo doguɗo Nelaaɗo yahi tawtoyi heeferɓe, Nelaaɗo naa e wonu fii makko. Ɗin nande luwaaji yaltinteeɗi fewndo ɗoo Nations Unies honno? Hakkunde jon doole e mo alaa doole. Awa, kala welduɗo e heeferɓe ɓen, tawti ɓe, ɓe waɗi alliance, wonaa yo Nelaaɗo meemu ɓe few. Kadi alaa e gori ɗin, e leñi luttuɗi ɗin, kala waɗɗo alliance e Nelaaɗo, kamɓe kadi ɓe meemataa on tigi. Sifa wano ɗii condition ji wonduɗi e tooñe, hollugol baawal, miɗo waaw ma, ko ko mi faalaa kon, ko bee jaɓaa ɗun, si naa ɗun, if'al wa illa, waɗu, si naa ɗun, naa ko sikkuɗaa kon. Nelaaɗo jaɓi. Sahaabaaɓe moni haa feƴƴiti. Haa Umar wawtaali hoore mum, o inni, "Alasna ala haqqin?" Enen, naa goonga wonɗen? Tan ma ko enen jogii goonga kam. Wi, "Falimaada nu'ti fi dinina daniyata?" Ko fii honɗun enen jaɓanten ka diina men ɗun jaasere? Ndaaray ko ɓe woni waɗde. Ndaaray ko ɓe imposé hoore men. Fii honɗun jaɓanten ɗun? Laaɗo maaki, "Ko mi Nulaaɗo Alla goy." Umar darti, on anndi ɗoo, yani, ko mi Nulaaɗo Alla, mi waɗirtaa huunde nii nara nii. Ko feeñi kon e condition ji ɗin, ko lorra wonande julɓe ɓen, kono si a yurnitoyke, a taway no jaɓini lorra alaa nder ton. Waɗi jooni, ko ɓe inni jooni, o wonay haa ko arata, hitaande fof, on waɗaali umra. Konti ko perdingol temps. Kono Nelaaɗo no reeni kañum, ñande woo ñande julɓe no ɓeydaade. Ñande woo ñande julɓe no ɓeydaade. Ko honto ɓen woni wonɓe ɓeydaade ka julɓe woni e iwde? Ko ka heeferɓe ɓen. Idan ko maɓɓe kon no ɗuytaade ñande woo, kamɓe heeferɓe ɓen, ko Nelaaɗo ko mun kon no ɓeydaade. Si fur et à mesure ɗum ɗon, si yahi ɗon hitaande, gasara heɓi, kono so aroyi, o régulay ɓe. Ɗon goo. Ɗimmun ɗum, Nelaaɗo no anndi, si woni goɗɗo iimaanu arii ka ɓernde makko, o jaɓi, o gomɗini, haa tawi mo wakkilii dogugol siɓɓe makko, doga leydi makko, doga intérêt ji makko, hay kadi no fof doga tawa e Nelaaɗo. Oɗo iimaanu on fuɗii ka ɓernde. O hay si o artiraama ɗon, ɓe wi'i jooni ben o artire, haray Nelaaɗo no anndi ko neɗɗo mo woni ɗum ɗon. Neɗɗo maa no wona hakkunde ayɓe maa, hara ko ɗon o wonma e gollande. Ɗaɗe ɗum problème alaa. Nelaaɗo no geli wonde si tawii julɗo yehi haa o inni min mi suɓike ka heeferɓe ɓen. O dogi o yahi ton, wi'ugol forcé artira e mo watta ka hakkunde julɓe ɓen. Ko lorra, ko addugol gaño maa waɗa takko maa. Gonɗooji maa ɗin fof o naɓana e ɓeyde ɓen. Ko cinquième colonne. Maa ndi wonɗo nafata, min problème alaa ɗum. Min si on tigi woni haa o dogi lan, o yehi ka mo, mi yondinike mo. Parce que hay so arti nafata, so gomɗinal ka ɓernde waawata ko anndaade. Bi maanaa no Nelaaɗo kañum no analysiri piiji ɗin non, e no ɗi feeñiri non no serti. Ko ɗum wasi o jaɓi ɗum. Jooni non, problème yanti. Ko honno ɓe hootirta? Hiɓe waɗi Ihram, hiɓe labbayka Allahumma labbayka, hiɓe ƴetti gelooɗi e na'i e ɗuma, hiɓe naɓi fii hirsoygol Makka, waɗa sadaka. Nelaaɗo maaki, jooni, hirsen ɗoo ko naɓaynoɗen kon. Femboɗen. Sahaaba wi'i, wallahi, jaka ɗum woni goonga, jaka ko yiltagol. E ɓe iwi Madina, ɓe ari haa ɗon, ɓe taƴi ko yoni kilo 380. Luttani ɓe tan wano kilo 60, 70, ɗo ɓe naati Makka. E annditee ko julɗo yiɗi hewtugol Makka. Taw ɗon kadi ko hootugol kadi, hitaande kadi. Taw si taway on tigi no wuuri, taw si. Tawi no satti e maɓɓe ngol yiltagol ɗo fes. Nelaaɗo maaki, fembe. Fof morndi nokku mum, no gasa, no gasa wonno goɗɗo yanta jooni, tawa ko en yahu. Fembaaki. Nelaaɗo yaltindaata hay gooto fembaaki. Nelaaɗo seytini, naati. Kañum e Ummu Salamata e Musu. Tikki moƴƴi. O wi'i, ko honno tikkuɗaa? Hombo seytin, hombo monin ma? Yo Allah monin on tigi. O wi'i, ko hayta mi mono, miɗo wi'ude yo waɗe hay gooto alaa waɗde. O wi'i, aa, sonnaaɓe ƴoƴi ɓen waawi heɓde solution ji hara no raɓɓiɗi. O wi'i, ko ɓe nana. Jooni, a wowlu konngol ngol, ɓe jaɓaali. Ari waɗen kuuɗe ɗen. Ari mi fembe. Nelaaɗo ɓanni, sonnaajo o fembi mo haa gayni. Nelaaɗo yalti, tawi no fembi. Ɓe ndaari ɓe tawi, ee, Allahu akbar. Tawi ɗo hannde kadi eɓɓa itta alaa. Mo ɓe yani hoore oya. Ɓe fembindiri haa ɓe barmindiri. Almuhim, ɗo, si tawi an kadi a heɓi sifa ɗum ɗon, haray ko ya waɗu hadiya, on tumaati hoota. Ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗum ɗon, e polgal. Ɓe anndi ɓay ɓe aroyi, hitaande timmi ɓe ari. Tawi na négociation hannde kadi. Négociation si waɗay jooni, awa fayda ko contraire, kono jooni ko Nelaaɗo woni imposooɓe ɓen. Piiji ɗin fof ko non wayi. Si tawii tun ko hakkunde lo'uɗo e jogiiɗo sabuuji, jogii doole, ko ɓee ɗoo woni e négociude, hiɗen anndi haray ko honto ñoƴƴirte, pression ji ɗin ko honto wonirta. Non, ɗum no anndaa e baŋŋeeji politique e baŋŋeeji ɗin fof. O wi'i, "Fa in faqadahu," o wi'i, "wa man saddahu aduwwun anil bayti ahda thumma halla." Mo gaño sakkii ɗum ka e hewtugo suudu Kaaba, yo waɗu neldaari ndin, haray o dattini. Yo ndin neldaari ɗon, si o heɓii feere, o inna yo goɗɗo hewtino mo Makka hirsana miskinɓe ɓen ton, yo hirsu ton. Si tawii heɓaaki no feƴƴira ton, ka o sakkaa ɗon, si tawii ɗon no woodi e yimɓe no ɗon miskinɓe, yo hirsan ɓen ɗon, o acca teewu o wona ngal o makko hoota. Si tawii alaa ɗon, ko e ɓurre o sakkaa, o feƴƴataa, o hirsataa, o hibba ɗon. Yo yilto haa e hoɗo ka miskinɓe woni ka ɓuri ɓattaade ɗon, o hirsana ɓen ɗon, wona ngal o makko yaha. O wi'i, "Fa in faqadahu," si o hattike non ɗum, o heɓaali ko o nelda, honno o sortorta e on ihram ɗon, "Sama asharata ayyamin thumma halla." Haray ko yo hooru balɗe 10, on tumaati non o firta, o dattini. Imma ɗen balɗe 10 fof o hoora ɗe ɗon, ka o sakkaa ɗon. Si tawii ɗum gasataa, tawi so woni non kadi ɗum gasa ɓe sokkoo mo, yo hootu. Haa ka o waawi, o hooroya, kono yo heddo ɗo ihram on, haa o gayna hoorugol balɗe ɗen 10. So gayni hoorugol balɗe 10, on tumaati o firta. Wa in sudda an Arafata, si o sakkaama non e Arafa, tahallala bi umratin, haray o dattinoray umra no wi'irɗen non naane. Si tawii o fokkitii tun, police nanngi mo, maa ɓe wi'i an a alaa autorisation yahugol hajja. Ay wonde ɓe sakkoto koy. Ɓe heewa sakkagol hakkunde Mina e Arafa. Haray barrage police alaa. Kono wonde ɓe sakko yaltugol Makka yaha Mina. Honno ɓe sakkoto? Ɓe innay ko ɓe autorisation fii hajju ɗum ko wonɓe nder ton ɓen. Hono lekkol ɓe ɓen, gollooɓe wonɓe ton. Ɓe ñaani jooni nokkuuji ɗin ko limitaaɗi. Yimɓe adadu, masalan, ko wi'en ko 2 millions nokkuuji ɗin waawi accueillude. Mina, Arafa, Muzdalifa, e wanga ka suudu Kaaba. Jooni non woɓɓe ta kamɓe ton hajji no hajjitike. No faala kadi fayin fillitaade hitaande ɓe. Fii wota ɓen ɗon ɓiƴu hoɓɓe arɓe ɓen. Nde ɓe inna onon gaa, ɓe newnanaa on yo hajju. Ka haqqille, haqqille no jaɓi. An a hajji, a hajjitike. A yago kadi ɓiƴa, jooni haray wonɓe nder ton ɓe fayi no ɓadi 1 million. Wonaa ande ko haala yimɓe wuluure, yimɓe 500 wona e wowleede. Ko yimɓe bus. Ɓen non fof si ɓe aroy, ko heewi kon kadi ɓen, hara ɓe maraa kamɓe tantiji. Tantiji ɗin ko soodee, ko wersantee ɗum. Ko e ɓe yaw ɓe waaloo ka ley ponji maa, ka tarawje maa, ka, yani ka yimɓe ɓe rewaynoo ɗon, kamɓe ɓe ara ɓe waaloo ɗon, ɓe occupé. Ara tawa hay ka feƴƴiri alaa. Jooni non laamu ngun ton fii fasilitangol, fii no hoynangol hajjiyankooɓe iwooɓe yaasi ɓen, ɓe nano nder ga no. Sen farli ɓe waɗoy barrage hakkunde Mina e Arafa. Ɓe sakkike on tigi, ɓe inni yilto. Men sokkataama kono yilto. Rewruɗo. Haray ko honɗum o watta? O wi'i, "Tahallala bi umrati." Yo artu ka suudu Kaaba, o taaro suudu Kaaba laabi jeɗɗi, o yaha Safa e Marwa laabi jeɗɗi, o fembo lanni. "Wa in hasarahu maradun aw dhihabu nafaqatin baqiya muhriman in lam yakun ishtarata." Si tawii non ko sakkoyii mo, ko haɗi mo timmingol hajju ngun ko nawnaare, o yahi haa o waaloyi Mina ñande jeetati, weeti ñande jeenayi, tawi nawnaare nangi mo, tawi o waawataa yaade, naa fii wi'ugol yahugol Arafa. Ngaa ɗum o hilni. Ko yahugol ka labtaani, ɗaɓɓa lekki. O waawaa, o heddoto ɗon ko harminɗo. Si naa hara mo sharɗinno inni, "Alla, mi anniyike waɗgol hajju. Kono si goɗɗum sakkoyike lan, ka ɗum sakki mi o, ko ɗon mi firtata, mi itta hajju ngun fes." Si tawii mo wanno on condition, ɗon o firtay tun. Ko non si ko dépense makko o yehi, o yahi ɓe wujji dadorgol ngol. Ko ɗon ari 2000 dollars no ton, ko ɗum o ñaamayno. Ko ɗum waɗino transport, tawi o mara hay ko transport. Waɗira transport iwgol Mina yaha Arafa. Sabu ɗum ɗo ko haala lawhani. Fewndo ɗo, a wersay ɗum ɗon fof transport on iwgol ma ka aéroport Madina, yaha ka werde ma, kaarwal naɓay ngal ma ɗon ngal. Kaarwal ittay ngal ma ngal Madina, adde Makka, e ittay ngal ma Makka ka werde maaɗa, naɓa Mina, e ittay ngal ma Mina, naɓa Arafa, ittay ngal ma Arafa, artira Muzdalifa, artira Mina, ittoye Mina, artira Makka, itte Makka, artira Jidda. O circuit ɗo fof ko versantee ɗum, ko ga calcultee, yoɓee. Ɗum ɗon kadi no woodi société ji goo, no ɓe hendoto, kum maɓɓe kun tawa an fokkitaali ga taw. Anndi an a wiyata nafa dépense ma on majji, ɗum ɗon haɗi. Kono hari law, na non organisira. Ko ka hewti ka yoɓetee o, yaltina kaɓɓu maa ko ina awa hino ɗo, awa ɓe na ƴaw, a yoɓi hino ticket on ƴaw. Si a wayno ɗum mbuɗɗi fof majji, te a mara jooni ko yoɓira transport, a alaa ko ñaama, haray ko moƴƴi kan, tawan ko ya artu. Ko ya hawtu kama. O wi ɗo, si ko non, ko ɗum ɗon haɗi o waawa timminde, ko sabu dépense makko on, o yahi, o perdi, o heddoto mo harmini ɗon haa ñande Allah addanoyi mo solution o. Sina hara wanno condition, so wanno condition, haray ɗum ɗon si mbuɗɗin perdi, o wiyay tun, awa jooni, awa mi firtinani, o itta wudere wanaare bugoto, o ɓorno conci makko ɗin, o hoota ka makko. Mi torike Allah yo Allah faamu en diina kan, faamu sellu, asken kadi gollitirgol, jaɓanen ko golliɗen kon, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin.